Daytoy nga homemade electro-fishing device ti mapapati ang nagbalin a rason ti pannakatay ti 50 ket maysa ti tawen na lalaki ken residente iti barangay Lumbaan, Bigbika iti ili ti pinili. Ti biktima iti nasarakanen nga awananen ti anges iti karayan na sakupen ti barangay Bumitog iti ili ti banna. Nupay kasta na itaray lata daytoy iti ospital ngem na ideklara a dead on arrival. Tis believed nga nga ni galis isuna or or na out of balance. Ket napigsa di siya kuryente nga nga inusar na. Ket di siya sarti pa na kasi di natagpuan isuna hanmet ket di nga nalmes no di saan nakangato ti ulo na ket di yan ti danom Above water. So, when sir. So hanga isu iti cause of death na no di saan ket ti panaka kuryente na. Patsyeng ti pulisya aso magmamanupay laing agundaway tinapalabas idi adda makakita ti biktima gaputa kapakpakada na paylaing iti pamilya na. Kunada masansan nga agkukuyog ang mapanagkalap digiti agar-aramat ti electro-fishing device ngem ti biktima tinagmaymaysa kadayta agundaway. Alisto laing nga tumpaw digiti lames ang matamaan ti kuryente nga aggapu iti electro-fishing device arason met nga isu iti aramaten ti sumagmamano. Although may parit na nga talaga deta. Once nga matiliwan tayo kaya syempre i-exercise mi ti power mi nga masapol mi nga i-apprehend ti tao. Syempre hantay met ngamin ket ma-monitor, hantay met amin ket makita. Siguro hasta lang talaga masapol mi lang mas empower pa iti barangay ken police relationship nga tapno preventaran tayo man nga maulit ti kakastan. Malaksid iti risko iti electro-fishing kadagiti agar-aramat kadaytoy, dakkel pay ti negatibong epekto na iti aglawlaw gaputa mabalin a mairaman pay digiti babassit nga ikan ken daduma pay a klase ti lames. Idawdawat iti pulisya iti panakaisardeng kuman iti panagaramat kadaytoy. If haan man nga mabalin nga mapaspasamak gayam dito yan nga han lang ma-report at syempre nga rod ket may parit handa nga rabi dalang nga mapan nga mapan mangala iti casting klase iti mood iti fishing. So kastami nga i-encourage mi digiti tao nga if in case nga da makita da i-report da kada tayo. Tapos mabalbalin ket pigilan dan kasi delikado dito eh. Mark Magdirila, Balitang Solid North.